Nihin kan phak bal rih lomi ni sunglawi, caan sunglawi Bawipa thawhṭhan ni lunglawm le dam tein a kan phaktertu kan Pathian i min thangṭha u seh. Nihin ni caan ah online in thawngṭha rak ngaimi TV hmai ah, telephone hmai ah a rak ṭhu i Bawipa bia ngaih awkah aa timmi zumtu mithiang vialte Bawipa nih a bia thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin i thawngṭha hrawm dingin Bawipa nih a kan zaangfahmi cu voi tampi zong online ah nan theih cangmi a si lai, minung tampi zong nih an chim cangmi a si lai, a si cang nain von nolh ṭhan ka duh rihmi cu chanrelnak pahnihnak, chanrelnak pahnihnak dal 30 le dal 2 a ngan 32 kha a si. Caang sarihnak te khan ka van rel lai. Chanrelnak pahnihnak a ngan 32 caang sarihnak in ka van rel lai. Ṭhawng le ralṭha in um law Assyria siangpahrang le a sinum mibu kha ṭih hna hlah u. Nan lung pur hlah seh. Zeitintiah kan lei i a ṭangmi cu an lei i a ṭangmi nakin a ṭhawng deuh. An lei i a ṭangmi cu tisa hriamnam an si i a kan bawm i a kan dohpi dingin kan lei ah a ṭangmi tu cu Jehovah kan Pathian a si, tiah thazaang peknak bia kha a chim. Cun mi zapi nih Judah siangpahrang Hezekiah chimmi ah thazaang an i lak. A hme 19 ka van rel rih lai, 19 le 20. Jerusalem Pathian cu minung kut i sermi vawlei pathian tluk fangfang in an chim. Cuticun siangpahrang Hezekiah le Amos fapa profet Isaiah nih thil Isaiah nih cu thil ruangah thla an cam i van i a ummi khi an kawh. Thla an cam i van i a ummi khi an kawh. A bia kan relmi thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin i Pathian bia biatlang tawite tar ka duhmi cu titsa hriamnam le thlarau hriamnam, titsa hriamnam le thlarau hriamnam timi hi Pathian biatlang tar a bia tlangtar in tawite kan i hrawm hna lai. Tulio cu kan nainganzi ram hruainak he pehtlai in nainganzi an tuah lio, campaign an tuah lio, mi an sawm lio caan PC a rauh hlan ah election kan phan cang lai i hi tikah hin phungchimtu zong nih hin hi kong hi zeimawzat cu kan chim pah ve hi a ṭha ko tiah ka ruah caah kan ram kong le hruainak kong he pehtlai in hi Bible caang hmangin thazaang van la ṭi dingin van chim ka duh i Lairam hi a liamcia kan ngakchiat lio kan no lio in cun myone pakua ah an kan ṭhen i atu cu an van chap lengmang i myone 12 leng 12 hrawnghrang a hong si cang i ka lung a hong chuak ngaimi cu Israel miphun hi miphun 12 an si. Ram ram 12 ah an i ṭhen i cuticun hruaitu zong anmah le an hruaitu cio tein an rak um i cu Israel ram te le Lairam hi ka mitthlam ah le ka thinlung ah cuai ka han thlai ṭi ngai. Cu lawng cu si loin Israel miphun cu Jehovah Pathian a bia bakmi an si i an tuanbia hi rel zong hi nuam kan ti caan a um i nuam lo kan ti caan zong hi um i Pathian minung an si ko nain an hruaitu nih lam an tlau caan ah an ram sal i an cannak le an ram a rawhnak le miphun dang nih duh paoh in an tuah hnanak le a herh loin zawt le fah le rungrul nih tlangrai nih a thah tawn hnanak kong kan van hmuh i cun Pathian duhmi siangpahrang an ngeih caan ah an ram thluachuah an hmuhnak le An ram bawipa nih a cawisannak hna le ram hmete a si nain bawipa nih a kilvennak hna hi kan van hmuh tikah oh tiah thazaang tampi kan la tawn i cu ve bantukin tuzing caan ah hin kannih Lai miphun zong hi nihin ni kan ram ah Pathian miphun hlaphuah thiamtu pa nih Zophei lei khat an timi nih hla an phuah i ka duh ngaimi cu a mithiang lennak Lairam an ti. A mithiang lennak Lairam an timi hi an khen tuk ka ti. Lairam cu mithiang lennak ram, ram thianghlim, Holy Land kan ti nai van ti ah Israel ram kha Holy Land an ti cang caah van ti ve awk kha ṭha lo ve. Cucaah kan Lai holh tein mithiang lennak Lairam kan timi hi a ṭha taktak ka ti. Lairam cu zumtu mi hna Jehovah Pathian Khrih thawngin a biami miphun kan si hi kan i uan ngaingai i vawlei cungah hin kan i porhlawtpi ngaimi cu kan Pathian hi a si. Cucaah kan Pathian biak hi a va ningcang le ningcang lo zong cu tampi um lai i kan ceih cuahmah lio zong cu si. Cucaah cun Laimi cu a tlangpi in Pathian biami Israel miphun bantukin Pathian biami miphun bak kan si ti hi tette kan khaan ngammi a si. Cucaah kan hruaitu hna zong nih hin kan ram le kan miphun nan hruai tikah hin Jehovah kan Pathian le cun Jesuh Khrih min a leng par pawan i i tlaih i tisa sinak in nan kan hruai ahcun kan ram hi mual nan kan phopi ṭhiamṭhiam ko lai ti hi ka biahmaiṭhi ah chim ka duhmi si. Cucaah ram hruaitu tu election kan tuah lai i thimnak kan tuah lai i kan in thim laimi hna zong nih hin Pathian min cu atu lio ah nan chim cio i Bawipa thawng in nan ti, Bawipa a ṭihmi cu nan ti, Bawipa a ṭihmi cu le ram a dawmi cu nan ti, phunphun in nainganji nan kan tuah i nan kan sawm i me nan kan kawl i a ṭha ngai. Asinain nihin ni caan ah hin mu nihin ah ka uniform hi kan nu kha ka chimh i nihin cu Lairam le Laimi kong ka chim lai i Laikhawt kai hruk lai ka ti i kan nu ani a chuak. Thli tein ani a chuak. Ani a chuakmi kha Laikhawt hruk ruangah Laimi ṭanh a si lem lo ti hi a thi ṭheo lai te ka ruah i Laikhawt kan i hruk ruangah hin Laimi kan ṭanh a si hrim hrim lo i Lairam kan um ko zongah hin Lairam kan ṭanh a si theng lo i Lairam ṭanh hi a phun te a rak dang i ka naupa nih hla a phuah i Lairam cu ka zamtak lai lo, Lairam ka dawt tuk, ka zamtak lai lo a ti. American ah lo diam a zam i pastor a va ṭuan i media pawl nih ziah Lairam ka dawt na ti, ka zamtak lai lo na ti, America na um ko ta an ti. Ka um sawsawh bia si, ki kir te ko lai a ti. A va kir lai ma kir lo cu ka thei lo. Lairam kan zamtak lai lo, kan dawt tuk ti hmur la kai ti sawhsawh zong hi Lairam dawt a si hlei lo i miphun dawt a si hlei lo i Israel miphun zong siangpahrang an rak can lai ah hin siangpahrang can an duh tuk, ram uk an duh tuk, ram hruai an duh tuk i thutdan an i cuh ruangah hin unau zong an i that, pa fa zong an i that, heh tiah ram cu an i cuh, thutdan an i cuh nain a zoh cunglei in a zohtu Pathian thinlung ah zei nih dah ram hi a dawt ti cu Pathian thinlung ah thleidan cia tein a um ko. Cucaah cun tuzing caan zongah hin Lairam na dawt, miphun na dawt, ka dawt na timi hi kan in ṭanpi tuk, kan in lawmh tuk, na hmurka te na chim zong hi kan in duh tuk, kan in uar tuk. Sihmanhsehlaw na ṭanh ning hi tisa ṭanh a si sual maw? Na tisa in miphun na ṭanh sual maw? Cu ve bantukin tisa in Pathian ṭanhtu na si sual maw? Tisa in Pathian ṭanhtu nih cun zeitik hmanh a chungkhar zong a ser kho taktak lo ve, miphun zong a ser kho taktak lo ve, ram zong a ser kho taktak lo ve, pastor le Khrihfa upa le evangelist zong hi tisa in Khrihfabu a ṭanhmi hna nih cun Khrihfabu hi an buaiter. Cun Khrihfabu hi damnak an chuahpi lo. Zeicahtiah cun tisa in ṭan cu tisa caah a si. Thlarau in ṭanh cu thlarau ca a si tawn bantukin kan Pathian thinlung ah hin a biapi bikmi cu thlarau hriamnam in thlarau thinlung in thlarau lungput in zeizong vialte hi kar kan hlan a hau ti hi biahmaiṭhi ah chim ka duhmi a si. Hezekiah siangpahrang a hong bawi i anih cu a bawi le cangka tein ai timhtuahmi cu an ram chung i siasal vialte le ramdang pathian le milem vialte thlap. dih le hrawh dih kha a si. Ram hruaitu pakhat siangpahrang nih ai titmi aa dawhmi pakhat cu a ram chung i ramdang pathian an biak tawnmi Israel miphun nih an biak tawnmi pathian dang vialte hrawh dih aa timhmi hi tinhnak ṭha bak a si. Tuzing caan ah unau vialte hna, ram hruaitu aa timmi vialte hna, Khrihfabu ah hruaitu aa timi vialte hna, Bawipa rian kan ṭuan cang lai i miphun caah rian kan ṭuan cang lai kan ti siah cun Jeremiah bantukin phawimi kan ngeih a hau, phunmi kan ngeih a hau. Phawimi kan ngeih lo, phunmi kan ngeih lo i kan phawimi zong um lo, kan phunmi zong um lo in a ram ti le hang lawng kan ei lai, kan din lai ti sawhsawh hi ruaitu dirhmun ah a tling lo. Cucaah ram ah hin phawimi kan ngeih awk a si, phunmi kan ngeih awk a si. Cucaah ram hruaitu siseh, Khrihfabu pakhat ah siseh, thil ṭhalo kan hmuhmi cu kan phawi lai i thil ṭha kan hmuhmi cu kan phun lai i kan ram ca siseh, Khrihfabu ca siseh, a ningcang lomi kan phawi lai i a ningcangmi thil kan bunh lai ti hi tinhmi ṭha bak si. Cucaah tuzing caan ah hin kei zong Bawipa rian kum 30 fai ka ṭuan ah hin Khrihfabu ah hmunkhat hnu hmunkhat kai ṭhial tikah kai tinh tawnmi cu Khrihfabu cungah ai ningcang lomi hi hrawh. Cu hnu ah cun thil ṭha a simi bunh. Thil thar zeitluk in dah a ṭhami kan chuahpi lai i thil hlun ai ningcang lomi hi zeitindah thil thar in a sa kan ṭhu lai i Khrihfabu siseh, ram siseh kan thlen lai, kan rep lai ti hi kai tinh zungzal i rian ka ṭuannak ah ka ti kho ti lai lo. Hi rian hi cu ka ti kho lai lo ka ti ahcun surrender ka tuah bak i ka ngol tawn. Ka ti khawh ti lo dingmi cu ka ngol bak. Cucaah tu chun ni caan ah hin Hezekiah siangpahrang nun duh a nun tuknak cu an ram chung i milem biaknak le siasal biaknak vialte phawi dih le hrawh dih ai timh i Jehovah Pathian caah Millo timi Jerusalem i Solomon siang David siangpahrang nih a rak timhtuahmi Pathian hmunhma vialte a thar in remh ṭhan ai timhmi hi Hezekiah siangpahrang nih a lungput Bawipa hmaiah ai dawh tuknak a si. Cucaah ram hruaitu vialte hna, Khrihfabu hruaitu vialte hna, kan Khrihfabu lakah siseh, kan ram ah siseh, zeidah remh nai timh ve? Zeidah sersiam nai timh ve? Zeidah phawi na timh i zeidah phun na timh ve ti hi a biapi taktak i Nainganzi tama pawl nih ca nan van kan phaw ti bawi kan chuah cun mi hi kan tuah lai, mi hi kan tuah lai, mi cu kan hrawh lai, mi cu kan ti lai tiah ca nan van kan phaw ti kan van rel ah hin a ṭha taktak. Asinain me hmuhnak tiang lawng a si sual ahcun a poi taktak lai. Me hmuhnak tiang lawng a si sual ahcun bawi cu na ṭuan zungzal te lai lo i bawi na ṭuan khawh ti lo tik i na innchung ṭhutdan na ṭhut tikah kutdong in mi hrokhrol pa na ka tuah lai na timi na tuah ṭung lo tiah sawhchih na ton ve te lai kha atu te in timh cian um law na tuah kho lo ding kha cu chim lo tein um ko law na tuah kho ding kha cu Bawipa nih an ṭanpi ahcun na tuah kho te ko lai i cucaah cun lungfim tein ningcang tein Bawipa ram in naingan zit ama le hi Lairam mithiang lennak ram i rabawi ai cuh ning mi hna zong nih Bawipa mithmai zoh tein biachim holh rel le nainganzi tuah hi a biapi ngaingai. Cu lio caan ah Hezekiah siangpahrang a bawi lio caan ah cun Syria siangpahrang Assyria siangpahrang nih cun doh a hon timh i Jerusalem cu kulh thluahmah tikah Jerusalem a kulh tikah khan Hezekiah siangpahrang thazaang le thil tining cu a van i tim tuah ve nain hriamnam a ser ve ko. Cun Jerusalem kulhnak vanpang a van ser cuahmah ve ko i cu a sermi hna le hriamnam a sermi kha aa bochan lo. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Minung lei kap in aa timtuah ve ko nain minung lei timhtuahnak thilri ah a lung a chia lo. Ram hruaitu vialte hna, kan ram i inn ṭha ṭha nan sakmi hi a ṭha. Sihmanhsehlaw kan ram minung nih Bawipa kan ṭih ti lo ahcun mu kan inn ṭha ṭha hna hi hlawhhlang inn ah an cang kho dakaw. Tlanglam ṭha ṭha nan kan tuahpiakmi hi a ṭha tuk, kan i lawm tuk. Asinain tlanglam ṭha ṭha hna i kan ram a dam ti lo ahcun zuri le lainawnnak le thisen luannak ah a cang kho dakaw. Kan ram hi taksa lei thilri in tampi sersiam hi a ṭha tuk nain a biapi bik cu minung thinlung ah dam hi a si. Ram hi mu inn ṭha sak khawh si ko, lam ṭha ser khawh si ko, shopping mall ṭha ṭha sak khawh a si ko. Asinain na thinlung ah Bawipa ṭihnak a um taktak lo ahcun mah cu thil vialte cu kan mithi tlaknak ah an cang kho ko dah kaw. Hezekiah siangpahrang duh a nun tuknak cu minung leikap in siangpahrang a si bantukin ai timtuah ve ko. Ai timhtuahmi cungah khan a nun a ṭhum lo. Minung hriamnam ah a mit a nun a ṭhum lo. A ralkap ah a nun a ṭhum lo. A nun a ṭhumhnak cu a bia ai dawh tukmi cu ka rel hmanh lai i zei a ti? Nan lungpur hlah seh. Zeitintiah kan lei i a ṭangmi cu an lei i a ṭangmi nakin a ṭhawng deuh. Bawipa min thangṭha ko seh. Tuchun ni caan ah hin Hezekiah siangpahrang nih thlarau tisa in thlarau hriamnam in a raldohnak awka he ngai ve hmanh lo. Assyria siangpahrang nih ralkap thong tampi he a kulh lio caan ah a chimmi bia cu zei ti dah tiah cun nan lungpur hlah seh, nan ral zong chia hlah seh, zeicahtiah cun an lei i a ṭangmi nakin kan lei i a ṭangmi hi a ṭhawng deuh ee. Laimi mi tlawmte kan si tiah nan tha chia hlah u. Kan ram a hmete ti zong ti hlah u. Kan ram ah zeihmanh a chuak lo tiah zong ti hlah u. Kan ram ah hin mifim kan um lo ti zong ti theng hlah u. Kan ram nih a ngeihmi cu kan Pathian a si. Lairam nih a ngeihmi cu cungnung bik Pathian, zeizong vialte sertu Pathian, zeizong vialte ngeitu vanlam ngei a ngeitu Pathian ka kan Pathian a si. Lairam nih sui a ngeih a herh theng lo, ngun a ngeih a herh theng lo. Zeicahtiah cun Lairam nih Pathian a ngeih ah hin a za bak mi a si. Ramdang chawva vialte kan chawva si kho. Ramdang mifim vialte kan mifim an si kho. Ramdang ngeih vialte kan ngeih an si kho. Ca cun cungnung bik Pathian kan ngeih hi maw philh lai ci. Laimi kan Pathian cu a liannganmi Pathian. Zeihmanh nih tei lomi Pathian. Cu Pathian cu kan Pathian a si. Hezekiah bia ka nolh rih tuah lai. Zeitintiah kan lei a ṭangmi cu an lei i a ṭangmi nakin a ṭhawng deuh. Aho lei i? Zumlotu hna lei i a ṭangmi Pathian nakin kanmah sin i zumtu sin i a ṭangmi Pathian hi a ṭhawng deuh. Kawl holh in chim ka duh tuk nain Kawl nih an theih ve sual lai ti ka phang i. Zei bantuk miphun nam hna hmai zongah kei cu ka kam lo. Kan Pathian hi a caan hmaan tein ai phuangmi Pathian. Zeitik hmanh ah mi a deuh bal lomi Pathian. Kan Pathian a si. A tangah van pehmi cu an lei i a ṭangmi cu tisa ralkap a ti. Sal Rual Uk nih cun ralkap tiah Dr. Rual Uk nih a kan lehpiak i Mirang holh ka zoh tikah arm ti a si. Arm ti hi ralkap lawng a si ralkap a si deuh rua lo tiah keimah nih cun ka ruah i hriamnam si tiah ka ruah i cucaah cun an lei i a ṭangmi cu tisa hriamnam a si i kan lei i a ṭangmi cu Bawipa a si kan Pathian min thangṭhat u seh. Laimi vialte hna, tuchun i Pathian bia ngaimi vialte hna, Pathian kan lei ah a ṭang ti hi na cohlang kho cang maw? Ka nolh rih hmanh lai. Kan hnulei ah ka chim cang, ka nolh rih lai. Hla ka rak phuah i Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai tiah hla ka rak phuah i pastor le Khrihfa upa tampi nih Sia Thawng Dun na la phuah hmaan lo Pathian kan lei ah a ṭang ahcun ti na timi hi a hmaan lo Pathian cu kanmah le cu a ṭang lai lo kanmah tu hi Pathian lei a ṭan awk a si an ti. Aw nan Pathian cu a ṭhawn lo tuk ca va ṭan u ka ti. Rom a ngan pariat chungah Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai ti Laimi na pom kho cang maw? Laimi kan Pathian hi kanmah lei a ṭan ahcun ti dah kaw si cu. Pathian kan lei a ṭan ahcun cucaah Hezekiah siangpahrang nih an lei i a ṭangmi cu tisa hriamnam a si i kan lei i a ṭangmi cu Bawipa a si e. Cu le cangka cun Hezekiah siang eh Assyria siangpahrang nih cun Hezekiah siangpahrang nih aan hlen hna zei nih dah keimah kut chungin khuazei pathian hmanh nih aan kilveng kho hna in aan khamh kho hna lai lo ka kut chungin zei pathian hmanh nih ahohmanh a kilveng kho hna lo cucaah cun Jerusalem mi hna nan rawk cikcek lai nawn nan si lai thah nan si lai tiah anmah Hebru holh bakin an au hnawh ciammam hna i Sennacherib siangpahrang nih cun a oreng chuah dih cikcek in ca a au hnawh hna lengah ca a pek hna i ther hna sehlaw phang hna sehlaw cun ka tei hna lai a ti. Cu lio caan te ah cun Hezekiah siangpahrang thlarau lei hriamnam a ngeimi pa Hezekiah siangpahrang nih zeidah a tuah? Ka van duh tukmi cu. Cuticun siangpahrang Hezekiah le Amos fapa profet Isaiah nih cun cu thil ruangah thla an cam i van i a ummi khi an kawh ee. A ṭhat ning cu. Hezekiah siangpahrang nih cun ramdang pathian ai ramdang mi hna ralkap ai sawm lo, miphun dang zong siangpahrang zong a sawm lo, vancung siangpahrang ai sawm i profet Isaiah cu profet a si. Cu hnu ah cun Hezekiah cu siangpahrang a si. Siangpahrang le profet lungkhat tein Bawipa hmai ah thla an cam. Ram hruaitu vialte hna, kan ram nih tihal le rawlṭam in a herhmi cu mu. Lairam ah hin ram hruaitu ukaṭha nih vuanci choh nih kha nihin cu mu ram caah thla kan cam lai tiah thawngthanhnak ngei sehlaw pastor vialte hi hmunkhat ah kan pum sehlaw cu hnu ah cun bualrawn ah maw tlang ah maw kai in Bawipa sinah thlacam caan ngei kho u selaw Lairam hi zeitluk in dah a ṭhat hnga. Ka fale nih thawngṭha na chim lai tiah an ka fial i Bawipa ni ah phung thawngṭha na chim lai an ka ti zan ah thla ka cam i thawngṭha chim awk hi Bawipa nih bia a ka ruah i mah hihi bia a ka ruahmi cu si. Atu i Baibal ka relmi hi zan khuadei dengmang kaa hngilh lo. Phung cu ka chim zungzal ko ka mang tiang in ka chim. Cucu ka lung ah a rami cu Lairam nih hin prayer day thlacam ni kan ngeih awk a si cang i mah cucu cozah nih an kan theihpimi Lairam thlacam ni kan ngeih hrimhrim awk a si cang i cu thlacam ni cu Carson siangbawi Lairam a phak ni asilole a thih ni bak kha pakhat khat kan sawh i Lairam ah thlacam ni kan ngeih a herh bak ka ti. Cucu ka chim lai tiah ka mang tiang in ka ruah chihmi si. Lairam nih kan vuanci choh le kan hruaitu vialte nih Lai miphun thlacam ni nan kan tuah piak hrimhrim a herh. Cu ni cu siangbawi a rak a phak ni maw, siangbawi a thih ni maw, nikhat khat kha Lairam thlacam ni ah kan tuah piak u law Laimi vialte cu ni ah cun thla kan cam awk si. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Cu chim lo i nihin Laimi cu Bawipa ni hmanh kan vuanci pawl nih Bawipa ni hmanh kan i manh lo ti kun sin car ah nan hman ah hin cun pei hi a dong taktak. Kan Bawipa ni hi na rian ṭuan ni a si lo, Bawipa biak ni a si. Palek bawi sang nawn ka ngai taktak. A min fak in an ka chimhmi si keimah na cun ka thei lo amah cu ka hngalh ko. Sinain an ka chimhmi si i a sining in an ka chim a chim lo cu ka thei lo i ka van chim hmanh lai. Tlai hmu a tlung an ti. Buci sang nawn cu UPCC UPC biakinn ah a pum an ti. Tlai hmu cu a tlung i meeting room ah an ṭhu dih cang i khoi sang nawn ta an ti. A pum ti si. Va au an ti. A va an va au i mi an thlah i ka Pathian ka biak lio a si ka ra kho lai lo ti an ti. Ka Pathian ka biak lio a si ka ra kho lai lo a ti a chuak duh lo an ti. Cu hnu ah pumh a dih in a dih cangka a kal i taihmu sin ahcun ka ra cang deidasi taihmu ti. Taihmu nih a chim an timi cu nangmah bantuk Pathian ah aa zuammi le a Pathian a ṭanhmi mi hi la Kawlram ah minung zeimawzat um hna sehlaw tiah a ti phah an ti. Mi cu mi nih an ka chimhmi si hmaan le hmaan lo cu ka thei lo. A si lai ti zong ka zumh pah. Ka zumh ko. Tuchun ni caan ah hin Lairam vuanci a ṭuanmi pawl nih Bawipa ni hmanh zei ah nan rel lo i kun chin ni ah rian ṭuan ni ah nan hman i nanmah zong pumh lo, nan tapeh zong pumh lo, nan rianṭuantu vialte zong le ṭhana i bawi vialte zong khuazakip ah nan vahpimi hna nih hin zei thluachuah dah Lairam ah phorh lai? Bawipa ni hmanh a ṭihzah lomi vuanci. Cucaah kan ram hruaitu a si laimi nih cun Bawipa ni ah ṭha tein biakinn a panh awk a si. Pathian hi a biak awk a si. Baibal ṭha tein a rel awk a si. Cucaah atu ah Pu Thla Hre nih ca a ṭial i election cu Bawipa ni ah si hlah seh, Laimi kan Pathian biak ni a si tiah cozah ah ca a ṭial i cheukhat kan nau le kan fale pawl nih cun ah America zong zarhpini ah thimnak an tuah ve ko. Mu cu man na zumhnak si ko. Mi nih an tuah ko ti ruang cun ma kan tuah lai. America Pathian cu ma kan biak. America cu ma kan biakmi cu si. Kan Pathian nih Bawipa nih a thawh ṭhan ni sunglawi hi Father Day, Mother Day zong nih chut hlah seh kan ti lio ah mah cucu election zong nih cun chut seh tiah cun man a ti rih lai. Cucaah Laimi kan Pathian biak ni ah methlaknak ah hin kei cu methlak a si poah zeitik hmanh ah me ka thla lai lo. Ka nupi zong ka thlakter lai lo. Keimah thlak lo ruangah cun bawi chuahnak cu a dawn lai lo ka theih ko sihmanhsehlaw ka duh lo. Laimi kan Pathian Bawipa kan biak ni ni sunglawi ah nihin cu COVID-19 a si caah kan i pum kho lo i kan i pum khawh lo hlei ah me va thlak cu a tomtom in kan kal hoi lai i oh me thlak ah khan cun upadi nih a kan dawn lai lo i pum ah khan cun a kan don hoi ko lai cu mu. Cucaah kan Bawipa ni tiang hin kan kilven a hau. Kan Bawipa ni zong hi zeihmanh nih kan chut hlah seh. Laimi cu kan zoh kan zoh hna hin Daniel te chan ah kan chuak ve law. Daniel kha ramdang Pathian sin a thla cam lengmang i thla cam ruangah Chin deih thong an thlak mi ka va si ko. Ah ma cu thengmang i thla va cam ca hau lo cu thi tein cam awk cu nan ti ko lai nan nih cu. Meiphu chung i veikhat te mei Dura nel rawn i milem va biak dingah lu veikhat te va kun ah khan a dih ko mi si nain annih Sarak Mesak Abednego cu veikhat te zong an kun lo an kun lo ruang meiphu chung an paih. Kannih Laimi cu nan kun diam. Mit hmuh lo in ka biak ah za ko nan ti lai i mi hmuh han ahcun na le hmuh nan nan kun ko lai. Phungki hmai i a kun phun. Tuchun ni caan ah hin u le nau vialte hna kan Pathian kan biaknak ah hin na thlarau thiamnam chuah na tisa lawng in ṭang hlah ṭhutdan duh sawhsawh cabuai duh sawhsawh in Pathian min au hlah. U le nau vialte hna, Lai miphun nih kan biakmi kan Pathian hi a nungmi Pathian a si. A um lomi umter khotu Pathian. Nangmah zong bawi ah an cantertu le siangpahrang ah an cantertu le pastor ah an khanhtu le evangelist ah an cantertu kha kan Pathian cu si cu. Keimah zong. Cucaah ma cu Pathian kan biak tikah hin na minung sinak sawhsawh, na laithluak sawhsawh in bia hlah. I biatak usih. Kan nun ah i biatak usih. Kei cu ka celh bak lomi cu nihin Lairam hruaitu nih Bawipa ni i te motorcycle a on mi an ci ti vo ve vo ve vo ve vo ve ti an vah i Bawipa ni hngal ko na nai an vah hi ka celh bak lomi si cu. Zeidah an tuah? Nidang ma um lo. Kha bantuk rianṭuan nih cun thil ṭha zong an chuahpi theng lai ka zum lo. Kan hnabei zong an sei lo. Cun zumtu le nau vialte hna cozah zung i rian a ṭuanmi zong nan si ah khoika ṭha nak paoh rian nan ṭuan nan si tik rian nan ṭuan tikah hin ralkap rim hi nam tuk hlah u. Capo in ka ti tawnmi cu kum 40 rin a cung paohpaoh hi cu ralkap nih a thi an ronh cangmi lawngte an si i hruaitu ṭha cu an si theng lai lo. Cucun ralkap thluak a ngeimi lawngte an si ko lai ti hin capo in ka ti tawn. A si zong si pah. Keimah zong hi ralkap thluak rawnmi cu ka si pah i ka thinlung hi a caancaan ahcun ralkap ka lo pah. Voikhat cu zung pakhat ah ka va leng i ruahpi sur. Nu tete panga ruk khi chuncaw an ei. Chuncaw ai ka fale kan leng kho hna ma te ka ti. Aw kan leng ko te an ka ti. Thutnak cabuai thutdan kha um leng luang ko. Rong thu an ka ti lo. Zeidah na herh an ka ti lo. Ruah pisur ah khualeng ah dir awk ṭhat lo caah inn ka tlang ah ka dir i nazi cheu ka dir. Ka herhmi ka chimh hna nih ka kan hngal lo an ti. Zian nan ka tuahpiak kho lai lo ma ka ti. Kan in tuahpiak kho lai lo ti. Ka thin hun nawn tein ka kir nain biadawh lo cu ka chim lo. Voikhat cu bawi pakhat ka leng hoi. Cu bawi pakhat ka va lennak cun ka va len i a pawng ka dir bak ah hin pawpi fano chonh in pawpi fano chonh hmanh khi ka ngam deuh men hnga. Pawpi fano tlai chonh hmanh khi ngamh a tlai deuh. Ya. Nihin ni caan ah cabuai cung in a ṭhut ah ziah na aw hi na na aw cawi ai dan lengmang. Naingan zi na tuah lio i na aw cawi te kha na cawi. Ya na ṭhut dan cung i na ṭhut lio ah hin na mit au le na umtu ai dan lengmang. Naingan zi na tuah lio i naingan zi me na kawl lio i na aw cawi te kha ta na cawi rih. Zung rian ṭuanmi vialte hna nan zung kan in rat ah hin kan kan rian kan kan rat ah hin kan in ṭih pah ko dakaw. Na zung ah kan in ṭih pah ko. Kan in upat ko. An ka upat lai lo tiah phang hlah kan in upat ko na zung a si. Asinain dawtnak awn kan chawn. Nang cu keimah ca rian ṭuantu na si. Kanmah caah kanmah um hlah law nang cu rian ṭuan awk na ngei lo cu. Pathian zaangfahnak kan ramdang ah caan tawite ka va um ve. Ramdang zung i kan kal ahcun a nomh ning hi an rak kan don i na herhmi zeidah si an kan ti an kan chon an kan biak i e ka nu sin rak ka phak ka pa sin rak ka phak ti tluk khin an sin um i a nomh ning hi khuaruahhar si. Lairam ka hong tung ciammam in zung kal ahcun ah Voi hnih kal i nolh hi cu fawi lo. Voi khat te ca ka va ṭial ve i kum hnih a rau. Ca ka ṭialmi kha kum hnih chung a donghnak ah an thlau beh. Va ṭial ṭhan lo an ka ti hoi. A duh le va siseh ka huam ti lo ka ti. Tuchun ni caan an zei caan maw kan ca ṭialmi te hi har lengmang tein ca kan ṭialmi hi zei cuang ah dah nan duh paoh nan kan tuah piak zia caan kan ṭialmi te cu ṭha tein a zi kan zut piak atu. Nan zung rat hi a fawi ṭung lo. Kan sifah he kan nihlawh le kan sawmpal vialte ramlak kal i pangpar va kawl zong kan duh. Nan zung i rat lengmang i a har ṭung ee. Cucaah zung rianṭuantu hna zong nih Bawipa mi rian a ka khiah tiah upat ṭihzahnak ngei u law kan ram mipi hi thluachuah kan hmu ko lai dah aw. Cucaah donghnak lei ah Sennacherib siangpahrang cu a au cuahmah ko lio pi ahcun a riahbuk lakah Bawipa Israel lei ah a ṭangmi Bawipa cu Hezekiah siangpahrang nih aa bochanmi Bawipa cu Hezekiah lei ah cun a ṭang ciammam i a bawi vialte milian ngan kha an thi dih. Ka van rel manh lai. Cun Jehovah nih vancungmi a thlah i amah nih Assyria siangpahrang riahhmun i miṭhawng le ralṭha vialte le lamhruaitu hotu kha a thah hna ti. Tuchun ni caan ah kan Pathian nung hi aw mi zei Pathian hmanh nih serhsat khawh lomi Pathian hi zum lotu an si zongah kan Pathian min an serhsat ahcun an cungah harnak a tlung. Assyria siangpahrang i a ral vial ralkap vialte miṭhawng vialte an thi dih i ka van pe rih lai. Cuticun hmaichia ngai in a ram lei ah cun a tlung i a Pathian inn ah a kal lio ah a chungchuak a fale hrimhrim nih vainam in an rak thah ee. Assyria siangpahrang nih Hezekiah siangpahrang a doh i amah Hezekiah lawng a hmu, a hnulei a ummi Bawipa a hmu lo. Tuchun ni caan ah hin rian kan ṭuan tikah na hmai i a chuakmi lawng kha hmu hlah. Na zung i a rami lawng kha hmu hlah. Na zung i a rami na hmai i a dirmi phen ah Bawipa a um. Mah kha kha dawk na ca biaceihtu si cu. Cucaah ramdawt kan timi hi mu CNF ka fale ka nau le zong ramdawt kan timi hi meithal zun khat tuktak in ramdawt a ngah lo. Ram chung i vahvei sawhsawh nih hin ramdawt a si lo. Asinain kanmah nakin nan tetta deuhnak le upat nan conak cu chungkhar vialte kaltak in ram caah nan nun nan i pekmi cu kan upat bak hna. Kei zong Zokhua ah ka mitthli he siangngakchia pa ka rak vui ve. Ram dawtu pa ka ti. A min cu kan theih lo caah hi pa hi Lairam dawtu si ka ti. A nunnak a liam. Asinain ka fale zurit pa, sangat pa, duh pa un um pa, mah le mah zong i rem lo, hruaitu doh pah hrawnghrang in ram ka remh lai i federal ka sok ka ka hal lai ka ngah lai. A ngah lai lo. Federal a ngeitu cu Bawipa si. Lairam federal a kan petu cu Bawipa. Federal mata a ṭhami a kan petu cu Bawipa. Nangmah khel sawhsawh keimah khel sawhsawh a ngah lo. Zurit pa sangat pa duh pa um pa in zei nai ngan zi man tuah kho si lo. Bawipa a ṭihmi lawng nih ram an ser. Nang cu zurit pa sangat pa in ramkhel ka tuah na ti si ahcun a phi a chuah lai te ah khan na hmu te lo na hon hmuh futfat i a thei ei a cu ti mi nih an i cuh lio khan na lo te lai. Unau tuchun ni caan ah Hezekiah siangpahrang nih zei caan paoh ah Bawipa a zoh i ani i Assyria siangpahrang pa nih minung a zoh. Assyria siangpahrang nih a ngeihmi cu ralkap thong tampi le hriamnam ṭhaṭha a si. Khat tisa hriamnam a si. Nihin ni caan ah Hezekiah siangpahrang nih a rak ngeihmi hriamnam cu Bawipa a si. Cucaah Laimi vialte hna Bawipa hi na ngei taktak maw? Bawipa hi na bawi a si taktak maw? Jesuh Khrih hi bawi le khamhtu ah nai ser taktak maw? Kei cu zupalang he nainganzi a tuahmi cu nainganzi tuah lo caan i thli te zudin hmangmi pawl cu kan hnabei nan sei lo. Nan bawi zongah nan kan ei dih te lai. Bawi nan chuah zongah thidawptu bawi nan si te lai. Baibal te a rel i innki kam te ah thla a cam i Bawipa ai bochanmi nainganzi tama cu degree na va ngeih theng lo zongah khuate fa na va si zongah Bawipa nih aan cawi te ko lai. Na aw belte kha ngan tuk hlah. Na biachim beltu kha tluang khawng tuk hlah. Toidor te khan chim ko. A caan a phak tikah aan cawitu kha Bawipa si te lai. Sie. Cucaah Sennacherib siangpahrang, Assyria siangpahrang pa hi minung sinak in ai timtuah lo a si bak lo dakaw. Minung sinak in a fim lo zong si lo dakaw. A za ko. Bawipa nih a ṭanpi lo caah a si. Hezekiah siangpahrang hi a ṭhawn tuk caah a si lo, zei caah a si lo. A hriamnam kha minung sermi hriamnam si ve loin Bawipa kha a si caah dah kaw a si cu. Cucaah nihin ah thazaang pe kan duhmi hna cu kan ram hi Bawipa nih a cawisan chin lengmang lai. Ram hruaitu ṭhaṭha Bawipa nih kan pe seh. Kan ram i vuanci a umnak zung nganpi cu devotion zong ngei seh. Zing fatin te thlacamnak zong ngei seh law kan ram ah hin Chin Amyota nih kan ngeih bantukin Laimi thlacam ni zong ngei tuah u law. Kan ram hi Bawipa ni ahcun kan ram hi khing ringriang tein Bawipa bia le hla lawng hi leng selaw Bawipa ni dawr tuahmi vialte zong hi atu hi kan inn pawng kan kan biakinn pawng hi Bawipa ni dawr a tuahmi paoh hi Bawipa ni dawr tuah ko hi a miak an ti, a man tuk an ti. Aho ko nih dah an cawk hnga ti ahcun midai thlang pawl Bawipa ni i hlan i ai tim tuah lomi pawl nih namchan in an va cawk tawn hna i makha Bawipa ni i thil zuar hi an manh chinchin. Hmailei ahcun Bawipa ni thil zuar paohpaoh hi caw ti hlah usila an huam lai lo cu. An zuar lai lo cu. A cawtu kha kanmah kan si cu. Cucaah cun an manh chin cu. Cucaah Bawipa ni thil zuar paoh hi cawk loin um selaw nikhat ni in zarhteni tiang a herhmi vialte i cawk u selaw kan ram hi Bawipa mi fa lennak ram a lawhnak a si hnga cu. A cheukhat zuding pawl nih rianṭuan lo caan ti Bawipa ni zudin caan ṭha lak hoi i bu khat ah ṭhut i he zu palang he zarhpani Bawipa ni ko ah bungsain zu a man bik hoi. Unau ṭha tein ruat, mah nih cun maw Lairam ka dawt te kan ti. Lairam dawt timi hi aw Pathian dawt dak aw si. Pathian daw hmasa law Lairam na dawt khawh ko lai. Pathian hi duh hmasa law Lairam dawtu ah Bawipa nih aan ser lai. Bawipa hi ṭih ko law, Bawipa hi hmaizah ko law Lairam dawtu ah Bawipa nih aan ser lai. Lairam sersiamtu hi nangmah na si lo, keimah ka si lo. Nangmah le keimah nih Lairam ser lai cu kan hnabei a sei lo. Lairam kan daw ti zong ti hlah u. Bawipa nih a dawt lawng lawng ah nangmah hmangin Lairam ai ser lai. Keimah hmangin Lairam ai ser lai. Nangmah le keimah nih Lairam kan dawt i tisa kan dawt ahcun a rawk lai. Bawipa kha daw law Bawipa nih Lairam a kan dawt piak lai i Lairam nih a herhmi vialte sertu dingah Bawipa nih nangmah an hman lai, keimah a ka hman lai. Bawipa tu hi daw ko u si. Tisa hriamnam si loin thlarau hriamnam he Bawipa ram ah karhlang u si law kan ram ser hna u si tiah nihin cu ka vong zai ta ve tuah ka lai ko lai i nainganzi ka si lo, tama ka si lo, ka cu nainganzi tama ka si lo. Ka hawipa nih nainganzi tama ka si ti ka phungchim hawipa nih a tama cu zu tama kan timi cu zu lo nung kho lomi khi si zu tama nainganzi tama cu nainganzi a ṭuanmi khi si. Kei cu a tama ka si lo. Asinain ka thinlung ah hin ram dawtnak le ram ruahnak cu ka ngei ve. Zeicahtiah cun ram le Pathian ṭhen awk a ṭha lo, miphun le Pathian ṭhen awk a ṭha lo. Ram le miphun le Pathian hi zeitik hmanh ai ṭhen kho lo. Cucu rianṭuantu paoh nih kan ruah. Asinain a tama cu kan si lo, a tama cu kan si lo nain kan thinlung in kan ruahmi te kha kan hei chim ve bia si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Miphun a dawtu kan Pathian, miphun a sersiamtu kan Pathian, Lai miphun zong a kan philh lo i rili ral in thawngṭha chimtu a kan thlahtu le bia a kan thlahtu kan Pathian, na min thiang thangṭha ko seh. Nang cu kan Pathian na si, kan biakmi na si. Nangmah lawng lawng na rian kan ṭuan i nangmah lawng lawng kan in biak. Kan tlin lonak na kan ngaihthiam caah na min thangṭha ko seh. Tuchun ni caan ah ram hruai ṭhut ah tu ṭha kan herh. Miphun dawtu kan herh. Pathian nangmah aan dawtu hruaitu kan herh. Cu kan herhnak kong na bia na kan thlah ṭhan caah na min thangṭha ko seh. Na bia theitu mithiang vialte cungah Pathian kan Pa na dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrist vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak daihnak hnangamnak cu tu le zungzal nan cungah dong loin hmun camcin ko seh. Amen. Amen.